Tini sonjao chwng khnakha, khoroksa ADC ni adong, taibo khoroksa tongo je abo chini, abo CPM ni ya, tai kubun party ni. Borok miliwi Rajyapal ni thanio thangwi tabukni je ADC ni executive committee no swlainani bagwi borok oro thangwi abo ei secretary ni thanio bo kaisa notice rikha. Rajyapal bo malaikha hinwi khnakha. Ebong oro social media rogo bo awai wngkha je o Rajyapal nogo thangnai je khoroknwi executive member khoroksa tai khoroksa borok bade bo taibo 13 jona borok signature rikha hinwi. Loge loge no chwng o 13 jona bai kok salaikha je amtwi borok soi rikha, ridi rikha hinwi. Borok sakha amtwi kuno soi bo rijak ya. Je ADC ni tabukni executive committee swlainani ba tabukni je executive committee chini ei ADC ni ba ADC elaka amchoini borokni bagwi samung kaham tangya borok tangmaniya amtwibo kuno bongni kok, bongni kuno obijok bo kwrwi. Hinkhe abo Rajyapal ni thani je thangnai bini sorojontro, karon chwng age phano khobor mankha, BJP borok ADC no swbainani bagwi, ADC bisingo oroi poroi phnangnani bagwi thangnai je taltham talbrwi swkang huiteno borok sorojontro khai tongo, kwbangma rang je lob phunugwi ADC no swbainani bagwi chesta khai tongo. Abo jokhon khaimanliya, tini nokol soi riwi, false signature riwi tini secretary thani thangkha, BJP no thangkha, ebong chini je o 13 jon je bumung soikha borok abo jolejagwi khwnamno borok Agartala phaiwi thansa wngwi baksa wngwi je borokni bebak je conspiracy o erengno lukuni bwskango je abo saklai rwnani bagwi borok khainai. Kajei abono rwgwi kono mane confusion wngnani, abono rwgwi kono sondeho khainai kono karon kwrwi. ADC kwrak khai tongo, ADC ni executive committee ni ulo o je borok khoroknwi bade baki 28 jon ADC member borok kwrak khai tongo je oro kono bejal wngnani kono karon kwrwi.